llama Acaba este libro, y más o menos propone en cada página usar como disparador algún tipo de ejercicio como el de hoy. Por ejemplo, nosotros sacamos un objeto y a partir de ahí construimos un relato. Lo que nos propone la autora en cada página es, a partir de diferentes experiencias muy fáciles como observar, ir caminando, llenar y completar el libro que tengo acá en la mano. Esto es lo que hicimos. Este era un libro doble que se le sobró al grupo de allá. ¿Cómo era? Tenía dos nombres, La cámara oculta, La cámara del burro. Esta era la otra historia. Después tenemos La aventura de Luna y sus amigos. ¿Quiénes los hicieron? Los anteojos mágicos. Muy bueno también. Chancho. Chino. La vida de Charlie puede cambiar en un segundo. No, era el segundo. La segunda. Esta es la secuela. Ah, esta es la secuela. Felicitaciones por haber podido en tan poco tiempo y con gente que por ahí conocen y otros no, trabajar. Felicitaciones a todos. Libritos que armaron ustedes, yo los voy a dejar todos colgados en el paso de infantiles a juveniles, junto con un destrozo a este diario que lo voy a colgar ahí para que cada nene que venga pueda ir haciendo la parte que quiera y quede como de la librería. Santiago. Tierra del Mazo. Acá, hola. Rocío Puebla. Mirá, bien Rocío. Una grande. Vamos. Salvador Lunanzi. Mirá, Salvador. Muy bueno. Milagro Sanz. Milagros. Paloma Lunanzi. Paloma, muy bien. Familia con Sandra suerte. Villanueva. Sandra. Mateo, la mamá.